indwi. Bibiri iravuze ngo mperako ndavuga ntimureba ko tumeze nabi, ko i Yerusalemu habaye amatongo n'amarembo yaho akaba yarahiye. Nimuze twubake inkike y'ize Yerusalemu, tutagumya kuba igitutsi. Mbabwira ukuboko kw'Imana yanje uburyo kwangiriye neza, mbabwira n'amagambo umwami yambwiye. Baravuga bati nimuhaguruke twubake, nuko biyungamo imbaraga zo gukora uwo murimo mwiza. Amen. Reka dusoreze gusoma mu gitabo c'ingoma za kabiri, ingoma ya kabiri ibice 7. Ndasoma umurongo wa 15 wonyine. Ingoma ya kabiri ibice 7 umurongo wa 15. Igitabo c'ingoma ya kabiri ibice 7 umurongo wa 15. Bibiri iravuze ngo uhereye none amaso yanje azaja areba, n'amatwi yanje azaza yumva gusengerwa ahantu. Amen. Tuwasubire. Uhereye none amaso yanje azaja areba, n'amatwi yanje azaza yumva gusengerwa ahantu. Amen. Uyu mugoroba duhimbaje Imana y'umwami wacu Yesu Kristo, kuko yongeye kandi kuduheza umwanya mwiza kugira ngo twongere kandi duterane twumva ijambo ry'Imana. Yesu wabikoze ahabwe icubahiro. Muri uyu mwanya kubera ibikorwa byinshi dufite kandi biri buze gukorwa kandi nabyo by'agaciro, ndagira ngo nze kwihuta muri aya magambo, mbaganirize hejuru y'ijambo bigufi kuri aya magambo dusomye umugaragu w'Imana Nehemiya yanditse. Ndaza kuyavugamo ibintu bigera kuri 3 nibyo ndibuze kugarukaho. Ndavuga Nehemiya uwo ari we, hanyuma nze kuvuga umuntu ubasha kubaka, ubasha gusana, ubasha kubaka umurimo agasana inkike uwo ari we, hanyuma nze kuvuga n'icyo tugomba gusana. Yesu ahabwe ubwiza. Yesu ashimwe cyane. Bibiliya ivuze neza. Reka mpera hano araja kure, mpere kuri iki kintu tumaze gusoma hano mu gitabo c'ingoma za kabiri. Tugiye kuganira hejuru yo gusana inkike zasenyutse. Aha dusomye muri kino gitabo c'ingoma za kabiri hatubwiyemwo amagambo meza akomeye. Dawudi ari umwami wa Israeli, ngo agira igitekerezo cyo kubakira Uwiteka inzu. Amaze kubitekereza, Imana ngo iramushima, Imana iranezerwa, iravuga ngo kuva nabaho nahoraga mu ihema, nahoraga hariya mu ihema nkaba hanze, ariko Dawudi umugaragu w'Imana atekereje kunyubakira inzu. Ariko Imana iravuga ngo kubera kuko warwanya intambara nyinshi ukavusha amaraso menshi, reka nkubwire kuko uzakomoka muri wewe ari uzanyubakira inzu. Bwana Yesu asifiwe. Bibiliya tubwira ngo Imana iza kubwira Dawudi, imubwira kuko umwana wiwe witwa Salomo ari we uzubakira Uwiteka Imana inzu. Salomo ngo yubaka inzu y'Uwiteka. Bibiliya tubwira ngo umunsi asoza kubaka, arangije kubaka iyo nzu, ngo baza kuyitaha. Bibiliya tubwira ngo umunsi bayitaha, Bwana Yesu asifiwe, Imana ngo yonyine ubwayo iramanuka. Imana iramanuka ngo iza gutaha iyo nzu, iza kuyizindua. Bwana Yesu atukuzwe. Bibiliya tubwira ngo Imana iraza, abantu ngo bari baje bose, ngo Salomo yahamagaye ubwoko bwa Israeli bose, abatambyi bahari, abalewi bahari, abaririmbyi bahari, abakumirizi bahari, abantu bose ngo bari bahari baje gushengerera, baje kureba uburyo inzu ya Yerusalemu yuzuye. Bibiliya tubwira ngo bigezaho, Yesu ahabwe icubahiro. Yesu ahabwe icubahiro. Ngo bagihagaze hariya hanze muri veranda, ngo hari hashashe amabuye nkuko hashashe ano makaro, ngo abantu bose ngo bagiye kuja kwitegereza, ngo baza kubona igicu c'ubwiza, ngo kuko kimanuka kivuye mu ijuru, ngo cuzura urusengero rwose rwera rwa Yerusalemu. Abantu bose ngo baraho, bose uko bangana ngo bikubita hasi buba amakuru y'amabuye, ngo batangira gushimira Imana hanze. Sifa za Yesu.
haleluya. Ijwi riravuga ngo uhereye none, sifa za Yesu, ngo nimuzaza mutweragwa na mugiga, ngo cangwe mugaterwa n'intambara, ngo cangwe abagore bakagumirwa bananiwe kubyara, ngo cangwe mugaterwa n'indwara, ngo cangwe mugaterwa na mugiga, ngo muzaza muza muri iyi nzu yitiriwe izina ryanjye, ngo naje uhereye none, ngo amaso yanje azaje areba, ngo kandi n'amatwi yanje azaza yumva. Uhereye none data karumva. Sifa kwa Yesu. Yemwe bashumba, n'uyu munsi data karumva. Uhereye none nzaza numva. Sifa kwa Yesu. Uhereye none ugutwi kwanje kuzaza kumva, kandi amaso yanje azaza areba. Sifa za Yesu. Haleluya. Oh, haleluya. Uhereye none. Uhereye none. Oh, uhereye none. Reka mabwira ngo n'uyu mugoroba data karumva. Haleluya. Sifa za Yesu. Uhereye none. Bangana ngo baravuga ngo ayiwe ubwiza bw'Imana ngo buramanuka, igishu kiraza mu nzu y'Imana, muza mureka duterane ubwiza bw'Imana bugaragare mu materaniro. Sifa za Yesu. Ngo ubwiza buraza, abaririmbyi ngo munsi ntibaririmbye, abatambye ngo ntibigeze bakora umurimo w'Imana, ngo kubera ubwiza bw'Imana n'ishobero cy'Imana cyari mu nzu y'Imana. Uhereye none nzaza numva, kandi uhereye none amaso yanje azaza yitegereza. Icyo mpa muri uyu mugoroba ngo data twitegereze, icyo mpa muri uyu mugoroba Yesu ngo yongere kandi yumve. Sifa za Yesu. Haleluya. Ariko iminota nayo ni igitangaza. Nehemiya, sifa za Yesu, ari Shushani. Nehemiya aza kugira opportunity, aza kugira umugisha wo kuja ibwami. Aragenda ngo aje ibwami, ahinduka ngo umuntu w'umuhereza wa vino w'ibwami. Ariko bene wabo birizi tubwira ngo bari barahunze bavuye Yerusalemu, bagiye ibyiciro bigera kuri bitatu, baragenda baja mu bunyage Yerusalemu, kandi bari banyazwe n'umwami witwa Nebukadinezari. Araza ngo ajana igice cya mbere cy'abanyabwenge, ngo buce araza ajana abakire, ngo buce ajana abandi, ngo Yerusalemu hasigaramwo abasaza n'abakecuru, ngo n'abimuga n'abatishoboye, bose basigara muri Yerusalemu. Sifa za Yesu. Ngo basigara Yerusalemu, biriya tubwira ngo ubuhanuzi Yeremiya yarababwiye. Yeremiya yababwiye ngo mwabantu mwe, kubera uko mwagenze, kubera kuko mutari mu kunezeza, kubera kuko mutari mu gukora ubushake bwanjye, ijambo ry'Imana ngo ribwira abahanuzi, ijambo ry'Imana ribwira abatambyi, ijambo ry'Imana ribwira abami, ngo rirababwira ngo kuko mutiyumviye Uwiteka muzagenda mu mahanga. Yeremiya ngo araza aravuga ngo kubera izo mpamvu muzagira imyaka 70 muri mu bunyage, ariko Imana imyaka 70 nirangiye muzongera kandi mutahi gakondo yanyu. Sifa za Yesu. Oh, sifa za Yesu. Imyaka yo mu bunyage izarangira bene data. Imyaka yo mu bunyage izarangira. Imyaka yo mu buhungiro izarangira. Igihe dufitana mu isi kizarangira. Sifa kwa Yesu. Dutaga twebwe muri Yerusalemu yacu yo mu ijuru. Yesu ahabwa ubwiza. Hanyuma biratubwira ngo aratura, baragenda baratura imyaka yose bahagize, ngo baragenda nusoma Zaburi y'ijana na 37 izitubwira neza ngo bari baragiye ahantu bari barabubakiye inkambi, hari ku mugezi wa Ufrate, ariko ngo bari baragiye ku mugende w'uruzi rwitwa Kebari. Aho ngaho ngo bariho bapanga, bariho bubaka inkambi zabo, barazubaka. Israeli ngo ubwoko bw'Imana ngo bafata inanga zabo barazimanika. Abari barabajanye imiryango ngo kabwira ngo mwaturirimbiye ku ndirimbo z'Isiyoni, zirya mwaririmbaga mukanezerwa, ngo nabakavuga ngo ayi twaririmbira gute indirimbo y'Uwiteka mu mahanga, ngo bakavuga ngo Yerusalemu we ninkwibagirwa, ukoko kwanje kwiburyo kuzananirwa gukora, ngo kandi Yerusalemu we ninkwibagirwa, ngo ururimi rwanje ruzafata ndakarwa ku rusenge rwako. Haleluya. Sifa za Yesu. Ariko biragenda biratura. Aho dusoma ijambo ry'Imana kugira ngo nihute, biragenda biratura bigira imyaka. Ngo buce umuvandimwe Hanani araza ngo avuye Yerusalemu, araza ngo abwira Nehemiya ngo Nehemiya we womenya makuru ari iwacu, womenya makuru y'ibyabaye iwacu muri Yerusalemu, kuko turimo kubona bene data bazindukiye muri kino gihugu, bakababwira ngo se mwomenya makuru yabaye Murenge, mwomenya makuru y'iwacu mu Gatanga, mwomenya makuru yo mu Rurambo, womenya makuru ya Mibunda, womenya makuru ya Kabara. Baravuga ngo bamubwira ayo makuru. Ya makuru ngo akubita Nehemiya mu mutima, ngo Nehemiya yuzura agahinda ko mu mutima, yumva ngo bamubwiye amakuru ababaje, bamubwira amakuru ateye agahinda, ngo baramubwira ngo Nehemiya we abasigaye i Yerusalemu ngo bose bahindutse igisuzuguriro,
ngo iyo wa mudugudu wari uzi wa Yerusalemu ngo usigayemo imbwebwe n'ibihunyira ngo nivyo vyonyine bisigaye biyivugiramo. Ngo aramubwira ngo Nehemiya we ngo wokwibuka ya marembo y'iwacu. Yerusalemu yagiraga amarembo 12 ngo woyibuka yose ngo yose yarahiye. Ibituro by'abasekuruza byacu byose ngo byarahiye. Nehemiya ngo aricara hasi. Niko ijambo ry'Imana ritubwira. Nehemiya ngo aricara akora ibintu bine. Sifa za Yesu. Oh haleluya. Nehemiya ngo aricara, ijambo rya mbere ngo arabanza ararira. Ngo aririra imbere y'Imana. Ijambo rya kabiri ngo yatura ibyaha byiwe ndetse ngo yatura n'ibyaha by'ubwoko bwabo. Ijambo rya gatatu ngo arapfukama arasenga. Ijambo rya kane ngo yicisha bugufi imbere y'Imana. Ngo arazamuka asubira ubwami. Sifa za Yesu. Ngo amezwe imbere y'umwami. Ngo araza umwami aramubona gusa. Nehemiya yigira sambura, yigira nk'utababaye, agira ngo ntibyamubonye. Nehemiya ngo ariko agahinda. Ngo umwami amubonye aramubwira ngo Nehemiya we ngo se byagenze gute? Ngo ukomeze, ngo nta kindi cyo bitera, ngo keretse umubaro mu mutima. Haleluya. Oh haleluya. Umubaro mu mutima ngo niwe utumye mu maso hawe hahonga, niwe utumye ucura umwijima ku manywa y'ihanga. Umubaro mu mutima niwe utumye amaso yawe hahonga. Ngo Nehemiya ngo asenga Imana. Oh haleluya. Nehemiya yasenze Imana ahagaze imbere y'umwami, ntiyigeze afunga. Ariko natangaye n'isengesho rya Nehemiya. Nehemiya yasenze ahagaze imbere y'umwami. Ariko yasenze gute? Byanye biba spontanema. Zabaye icarimwe. Ngo yari imbere y'umwami, umwami ahayamuganiriza. Ngo Nehemiya nawe hayasenga imbere y'umwami. Ngo kandi yako asenga ayavuga ngo Bwana nipe kibali mbele za Bwana. Sifa kwa Yesu. Aravuga ngo nipe kibali mbele ya mfalme kugira ngo ishonza kumubwira anyumve. Ngo umwami aramubwira ngo Nehemiya we, sifa za Yesu, ako gahinda ufite kumbongera gahinda gakomeye. Uwo mubabaro kumbonye ufite umubabaro ukomeye. Nehemiya ngo aramubwira ngo nta kindi. Bambwiye amakuru y'iwacu. Bambwiye amakuru y'iwacu. Kandi bambwiye kuko aramubwira ngo none nimba nkugiriyeho umugisha, nimba bikunda. Sifa kwa Yesu. Oh haleluya. Oh sifa za Yesu. Ngo aramubwira ngo icamba ngo umpeze urwandiko. Ngo nomara kumpeza urwandiko ngo ngeneje kurushira umurinzi w'ikibira witwa Asafu. Ngo maze nje kongera kandi gusana inkike z'iwacu zasenyutse. Bibiliya yatubwira neza. Iravuga ngo Nehemiya uhereye ubwo ngo aragenda. Birize tubwira ngo agenda wenyine. Ngo aragenda kugera i Yerusalemu. Ngo agenda yari afite ifarashi yiwe. Ngo agenda mu mudugudu wose wa Yerusalemu. Ngo agenda aca ku marembo. Amarembo yose yari 12. Ngo aca ku irembo rya kera. Arivaho. Ngo asana yatekereza irembo ry'Iburasirazuba. Arivaho. Areba irembo ry'amafi. Arivaho. Areba irembo ry'imyanda. Arivaho. Areba irembo ry'amakumirizi. Naryo arivaho. Ngo akiha yagenda agiye kugera ku irembo ry'ikiyoka. Ngo ifarashi yiwe inanirwa gutambuka. Nehemiya ngo aragaruka ngo ntiyabwira uwundi muntu wese icyo Imana imubwiye. Haleluya. Kandi cyane haleluya. Oh sifa za Yesu. Reka mvuge ku marembo abiri gusa. Amarembo abiri gusa ariko iyo mvuga yonyine. Reka mvuge irembo ry'imyanda. Ngo araza agera ku irembo ngo banyuzaga mu myanda. Ngo asanga ryarahatiye. Asanga ngo ryarasibye neza iryo rembo. Ngo Nehemiya ngo aravuga ngo reka ryo nzobanzirizaho. Ninja gusana nzabanza irembo ry'imyanda. Sifa kwa Yesu. Haleluya. Nzabanza irembo ry'imyanda. Irembo ry'imyanda bene data bisobanura ngo n'ubuzima bwo kwihana, n'ubuzima bwo guca bugufi. Icyamba muri uyu mugoroba ngo dusane irembo ry'imyanda. Abantu bongere kandi baca bugufi imbere y'Imana. Kongere kandi usaba Imana imbabazi. Tuyibwire ngo Mana, ubwoko bwawe twaracumuye, ubwoko bwawe twagenze nabi, ariko bongere kandi udusiburire irembo ry'imyanda. Sifa za Yesu. Irembo ry'imyanda ryongere risibuke. Irembo ry'imyanda ryongere risibuke. Abantu bihane kandi bahindukira umwami Yesu. Yesu ahabwe icubahiro. Atukuze mufalme. Iryo rembo Bibiliya zitubwira ngo umunsi Eliya ngo ahura n'ingabo za Baali ngo bahuriye ku musozi wa Karimeli, nabo ngo yakoze icyo gikorwa Nehemiya yakoze. Ngo yabwiye abingabo za Baali ngo arabwira ngo nimusenge cyane, ngo yari bazanye nka yabo, urabona ngo nimusenge cyane Imana imanura umuriro. Ngo baragenda barasenga, ariko ngo bigejeje cyane mugoroba. Yari yarababwira ngo namwe nimuveho. Nimuveho nanje nkore murimo. Nimuveho nanje nje imbere y'Imana. Nimuveho nanje nsenge. Sifa kwa Yesu. Hari igihe cyacu bene data. Sifa za Yesu. Ngo bose barahava.
Eliya ngo akora nawe umurimo nk'uwo Nehemiya yakoze, ngo atangira gusana ibicaniro byabo ngo byari byarasenyutse, ngo akavuga mu mazina ubwoko bwabo, ngo aravuga ngo Mana nje imbere yawe ubabarire ubwoko bwa Rubeni, ubabarire Simiyoni, ubabarire Gadi, ubabarire Ashera, ubabarire avuga bene ba Yakobo bose. Ngo arangije ngo abwira Uwiteka, ngo aravuga ngo Mana ya Ibrahimu, Mana uzutanga amasezerano we, aravuga ngo Mana ya Isake, Mana uzusohoza amasezerano we, Mana ya Yakobo, Mana uzukomeza ibyo wavuganye natwe. Yesu avuga arakomeje ibyo yavuganye natwe. Haleluya! Ntibizosenyuka ngo Imana yagiye, ngo imyaka yaciyemwo icyo Imana yavuganye n'ubwoko bwayo izagisohoza, kandi izagisohoza bidaciye ku bushake bw'umuntu, biciye ku bushake bwayo, kuko yavuze ngo ijambo ryanje nzandirinda imyaka ibihumbi, ngo ijambo navuganye namwe ngo nkaririnda imyaka ibihe bidashira. Sifa kwa Yesu, sifa za Yesu. Azarisohoza kuko yabivuze. Atukuzwe milele. Aragenda. Yesu ashimwe cyane. Atukuzwe milele. Bibiliya tubwira ngo Nehemiya uwo munsi ngo aragenda aja ku irembo rya kabiri. Reka ryo mvuga irembo rya kabiri, ngo aragenda aja ku irembo ry'amafi. Irembo ry'amafi ngo ryacagamo abantu b'Itiro n'i Sidoni, ngo ni ryari irembo ry'ubucuruzi, ngo bazaga baryinjira ryabaga ngo munsi, kandi ngo ryari rigufi, ngo bakaza bakinjira aho ngaho, bakazana amafi bakayasohokana, ayandi bakaza kuyinjiza. Bisobanura iki? Bisobanura ngo tugomba gufata amaraso ya Kristo ngo tukagenda tuyacuruza, nta kindi twasigiwe, tugomba gucuruza amaraso y'Umwami Yesu. Sifa kwa Yesu. Misiyo dufite hano mu isi nta kindi, data yadusigiye ijambo rimwe gusa, ngo ducuruze amaraso y'Umwami Yesu, tuvuga ubutumwa. Niko batubwiye mu gitondo iwacu, Matayo ubutumwa bwiza 28 n'umurongo wa 28 n'umurongo wa 18, bavuze ngo nimugende mubwire abantu bose byari muziza, mubabwire ubutumwa bwiza, abayihana ngo mubabatize. Yesu ahabwa ubwiza, Yesu ahabwa ubwiza, ayo ni amaraso. Sifa kwa Yesu, ayo ni amaraso. Amaraso wamenye yabaye nk'umugezi uhora utemba mu buzima bwawe. Amaraso wamenye yabaye nk'umugezi uhora utemba mu buzima bwawe. Amaraso Nehemiya ngo asana amarembo, aragenda hose, ngo agenda yitegereza, agenda asana irembo rya kera, asana irembo ryo ku isoko, asana irembo ry'ikiyoka, ngo aragenda arasana. Nusoma ijambo ry'Imana ari ku gice cya 4 biravuga ngo ariko ngo uwo mwaka, sifa kwa Yesu, ngo uwo munsi ngo Senebalati na Tobiya na Geshemu mwaraho, ngo babonye kuko tumaze gusiba ibyuho byose, ngo tumaze gukinga, ngo babona icyuho nika karyango kaba kasigaye gatoya, ngo bari babonye tumaze gusiba ibyuho byose, ngo barababara, ngo batangira kumpamagara, ngo bakambwira ngo Nehemiya we, ngo manukuze udusange hano mu gisiza cya Hono. Uwo murimo hayikora ni umurimo w'inkorabusa, ariko reka mbabwire ko tutadukora ubusa. Sifa kwa Yesu. Sifa za Yesu. Mbere y'abantu bizayimera nk'ibitagaragara, bizayimera nk'ibidakomeye, ariko imbere y'Imana birakomeye, imbere y'Imana bigira imbaraga. Sifa za Yesu. Nehemiya yari mu ntuke. Ninde muntu ugomba gusana inkike? Nehemiya, reka mbabwire ibintu 6 Nehemiya yari afite, yarushaga abandi bantu bose, kandi umuntu wese ugomba gusana inkike, mbabwire ibintu 6 agomba kuba afite. Niba utabifite mu rugendo rwo kuja mu ijuru, tuwibwire ngo uzasana inkike, kandi ubwo tuvuga inkike tuvuga iwacu, ariko tekereza iwacu cyane ho mu ijuru. Sifa kwa Yesu. Ikintu cya mbere ngo Nehemiya yari afite, yari umugabo ugira determination, umugabo w'amashishi. Sifa kwa Yesu. Kugira determination. Nta mukristo utaramashije uzagera mu bwami bw'Imana, nukugira determination, ngo atitaye ku bindi bintu byose. Nehemiya ngo yasize iby'ubwami, yasize ibimukikije, ngo aravuga ngo sinakomeza kunezezwa n'ibyaha, reka mpitemo ngenda nsubira iwacu Yerusalemu. Ngo aramasha, arayidetermina, arahaguruka aragenda. Sifa kwa Yesu. Ikintu cya kabiri ngo yari umugabo yari umugabo ngo utagira urugomo. Ntabwo yagiraga urugomo, nta gatorero. Yesu ahabwe icyubahiro, Yesu ahabwe ubwiza, Yesu ahabwe ubwiza.
nushaka gukora ibikomeye uzave mu bandi ariko utabaye mubi, ahubwo ariko ushaka kwegerana n'Imana yawe uzasanga Imana yawe uyegere, uve mu bandi bantu, uve mu rugomo rwa buri munsi. Imana izakuvugisha kandi izagukoresha ibikomeye. Sifa kwa Yesu. Sifa za Yesu. Nehemiya ngo ava mu gititi. Sifa za Yesu. Ava mu gititi. Niba mushaka dukorana n'Imana muve mu gititi. Nimuve mu gititi abaririmbyi bacu. Niba mushaka ko Imana ibakoresha ibikomeye, muve mu gititi, muvugane n'Imana, muganire n'Imana. Sifa za Yesu. Haleluya. Ikindi kintu Nehemiya ngo yagiraga, ngo yarazi kubaha umuhamagaro we. Yarazi kubaha umuhamagaro we, agatinya umuhamagaro we. Amateka y'ijambo ry'Imana n'intwari zose za Bibiliya zivuga ngo nta kindi umugabo wese, umukozi w'Imana wese, umunyamasengesho wese, umudamu wese uhayekorera Imana, nta kindi kintu na kimwe ku isi ugomba gutinya. Ugomba gutinya umuhamagaro wawe. Sifa za Yesu. Ugomba gutinya umuhamagaro wawe, nibwo buzima bwawe, niko gakiza kawe, ibindi byose bikaba uko bishatse, ariko ugahagarara ku muhamagaro wawe. Haleluya. Tiyakagira uzakuvogera, umuntu azakuvogera akuvuga ibyo ashaka, ariko uzirinde uzogume mu muhamagaro wawe neza, kuko umunsi uzahuhagararamo neza nukuri data azagusanga. Mwongere kandi muhagarare ku muhamagaro, muhagarare mu muhamagaro wanyu neza. Ibi bindi byose n'ubusa, mureke duhagarare ku muhamagaro wacu. Sifa za Yesu. Haleluya. Ikindi kintu Nehemiya yari afite, ngo yarazi kubaza amakuru. Ngo yarazi kubaza amakuru neza, ngo aricara baza Hanani amakuru neza. Ngo akazamubaza ngo ese imigezi iyo meze gute, amarembo se yameze gute, ibituro. Umuntu warushaka azavuga ngo se twahambaga ibituro utuburi, ariko Nehemiya yarazi kubaza amakuru. Ngo akazabaza utuburi, akazabaza imvazi wabo, ngo akazabaza ngo se zamva nazo ziracubakiye neza. Ariko muri byo bavuze ngo hariyo amakuru amengo n'abagenzi. Bene data, hari amakuru tugomba kubaza, ni amakuru y'iwacu mu bwami bw'Imana. Haleluya. Ni amakuru y'iwacu, ni amakuru y'iwacu. Pawulo yandikira Abafilipi aravuga ngo naho twebweho iwacu ni mu ijuru, niyo dutegereje umukiza ko azaza, uzaza guhindura imibiri yo gucishwa bugufi, ngo akayishushanya n'umubiri w'ubwiza bwiwe, kuko ngafite imbaraga zimubasha kwigandurira byose. Iwacu ni mu ijuru. Nimuhaguruke tubaze amakuru y'iwacu, twongere kandi tubaze amakuru y'iwacu we. Muhaguruke tubaze amateka y'iwacu. Kandi iwacu mpaye mbabwira ni mu Rurembo Siyoni, hariho uzatubwira amakuru. Dufite Mwuka Wera uzatwongorera akatubwira amakuru. Sifa za Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Akatubwira amakuru y'iwacu. Yaraze kubaza amakuru y'iwacu. Bwana Yesu asifiwe. Kweli mpamvu z'umwanya. Sifa za Yesu. Haleluya, haleluya. Mumfashe duheze datubwiza kuko ari umwami. Haleluya. Kandi cyane tuvuge ngo haleluya. Twese twongere tuvuge ngo haleluya Yesu. Haleluya. Cyane haleluya. Yaraze kubaza amakuru y'iwacu. Ntabwo turinganya amataho, bungari b'Imana ngo siku moja tuzagera imbere y'Imana, ngo tuyibwire ngo kazi uliyotutuma ulimwenguni tumeimaliza, safari yangu nimeimaliza, mwendo nimeumaliza. Sifa za Yesu. Niko Paulo yavuze ngo maze kumera ko kisohoye ku gicaniro, igihe cyanje cyo kugenda kirasohoye, narwanye intambara nziza, narangije urugendo rwanje, naziganye ibyo kwizera, ibisigaye mbikikamba ryo gukiranuka, iryo mushamaza azamba kuri urya munsi. Bene data, nimureke tubaze amakuru y'iwacu neza. Haleluya. Sifa za Yesu. Sifa za Yesu. Atukuzwe milele Bwana wa majeshi. Tubaze amakuru y'iwacu. Hariya amakuru. Hariya amakuru. Hariya amakuru y'ubwami bw'Imana. Hariya amakuru y'ubwami bw'Imana. Arahari. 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 Dufite bene data bayabajije neza. Bayabajije neza urugendo. Ibrahimu ngo umunsi Imana yamubwira. Haleluya. Nubona ngiye guti amasaha yabona nagira. Sizere nigera wamuhaguruka. Sifa za Yesu. Haleluya. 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 Hari abagabo bari baramenya kubaza amakuru y'imuhira. Umunsi Imana yereka Ibrahimu
ngo Iburahimu yaraje abwira Sara, ngo abwira umugore we Sara, ngo abwira na Isake, ngo arababwira ngo nimuze tube mu mahema, kuko menya amakuru y'ijuru, menya amakuru y'ikindi gihugu, nimuze twubake tube mu mahema. Ahandi two kubaka inzu ikomeye, ntabwo twaje mu metamenwa, nimuze twicare mu gahema. Ngo bituma ngo abamwihema na Isake, ngo n'umugore wiwe Sara, ngo bituma ngo kuko ngo arafite iki, ngo yarabonye ikindi gihugu. Sifa za Yesu. Ngo yarabonye umudugudu ngo uw'Imana yubatse, ngo kandi kawurema. Uw'Imana yubatse kandi kawurema. Uw'Imana yubatse kandi kawurema. Ariko muzi ukuntu tubabajwe n'iwacu, ariko dufite ayandi makuru y'iwacu heza. Gakondo yacu nubwo tuzoyishikamo, ariko dufite ayandi makuru ya kandi yindi gakondo. Habe nubwo bo twambura gakondo zose, ariko dutegereje gakondo yo mu bwami bw'Imana. Sifa za Yesu. Iyo yo ntibazotuziga. Haleluya! Yo, ntawe uzakwigizayo, ntawe uzakubyiga, ntawe uzavuga ngo ini pastor yanje mfite gakondo. Yaravuze ngo nanje nzajayo, ngo bampe ikibanza. Aravuga ngo uzojayo, aravuga ngo jewe nzajayo. Arabaza ngo se ni iwanyu se uzajayo, ni iwanyu. Aravuga ngo ni iwacu we, ngo nzajayo kandi bampeze ikibanza, bampeze intebe, nzajayo bampe ikibanza. Haleluya! Nzajayo bampe ikibanza. Imana idufashe kandi duheze umugisha. Dushimire Uwiteka ahera, niwe waturemye twese turabe mu bwoko bwe, turabe mu bwoko bwe. Dushimire Uwiteka
kure ariko twebweho twatekereje yuko yakubiswe n'Imana kandi yasize ibyacu yakubiswe n'Imana we yakubiswe n'Imana kandi yasize ibyacu nukuririmba zacu izo ishize imibabaro yacu ziyayikoreye ariko twebweho twatekereje yakubiswe aye Mana we kandi yasize ibyaha byacu yakubiswe n'Imana we yakubiswe n'Imana kandi yasize ibyaha byacu nukuririmba zacu nizo ishize imibabaro yacu niyayikoreye ariko twebweho twatekereje yuko yakubiswe n'Imana kandi yasize ibyaha byacu yakubiswe n'Imana we yakubiswe n'Imana kandi yasize ibyaha byacu Yesu kumusaraba yadupfiriye twese yaduje n'Imana ibona tawa wamwenda warahera siko watabuze jewe nawe aye Mana we jewe nawe twarabaye Yesu kumusaraba yadupfiriye twese yaduje n'Imana ibona tawa wamwenda warahera siko watabuze jewe nawe twarabaye jewe nawe aye Yesu kumusaraba yadupfiriye twese yaduje n'Imana ibona tawa twese wamwenda warahera siko watabuze jewe nawe twarabaye aye jewe nawe twarabaye jewe nawe Shuti microphone. Divezi Imana yacu cyubahiro tutera.
natuzwa shambani mwa Mungu. Sasa kwa mvua na jua na mbingu vikamuzalia matunda. Mwokozi alingi moyo wa porini, natuzwa shambani mwa Mungu. Sasa kwa mvua na jua na mbingu vikamuzalia matunda. Nashiba roho kila mugizo wa Bwana. Naona maisha ni yenye maana, ni kutumikia Mungu. Kuishi ni Kristo na kufa faida kwa kila mugizo wa Bwana. Nashiba rohoni kwa neema ya Mungu, na moto wa mbinguni napata kukaa nuruni kabisa, na nuruni Yesu Mwokozi. Katika wokovu nilizozipata kwa bure, nilipoungama makosa na dhambi kwa Yesu Mwokozi wa wote. Baraka zilizo katika wokovu nilizozipata kwa bure, nilipoungama makosa na dhambi kwa Yesu Mwokozi wa wote. Nashiba rohoni na moto wa mbinguni, napata kukaa nuruni kabisa, nuruni Yesu Mwokozi. Naona maisha ni yenye maana, ni kutumikia Mwokozi. Kuishi ni Kristo na kufa faida kwa kila mugizo wa Bwana. Naona maisha ni yenye maana, ni kutumikia Mwokozi. Kuishi ni Kristo na kufa faida kwa kila mugizo